Pandani tuifang pandawo manjak faika ti pramothani presiden Borongganang Bijay Kumar Angkol te borgo gawono BJP IPFT program khai thangka piaba BJP IPFT ni tamung bai ti pramothani tamung fer lainai ti pramothangka bubagrani party ka discipline party bubagrani party ka bubagrani kokhna hoinai kono borokno khoti khaya borong sa bubagra hamjangnani phunungo bubagra chubanani phunungo tini lukha o jagaono BJP IPFT program khlai thangai borok tam khlaika ang sanani mucholo tini orwo IPFT lo ek loge khayai kuno dino phano kuno samoya phano program khlaiyako pia bawaro achuko program khaimani dino BJP ro IPFT no lachmingri wi kok saka tamo saka kuno dino phano tipra lensanya abo kucham kokya sukango bomo haino borongganang yanchi de bormano achuk riwi nai media ni busikango khlai saka IPFT ro tipram borok tipralen samlia borok hungkang ketabok unnoyon unnoto develop abani bagasa borok IPFT khlayo hini nai apro मुख्यमंत्री तंगनाई borongganang Biplop Kumar Dev bai sajakmani porebo a dino kuno kisu kok sabuya piaba poren dino singha wanchuk mane kuno eta press meet khlai kok sabane hini nai a samay bo kuno press meet krai tabu bonara lukhna oro
hajani mapate ta kubu kucang ani muklo ko tebo kok sanai tango singo arwa nasib lagi angke chunlugo chini bora la bisik kubung ka asuka ekdom kubung tai khona charo asuk la nge asuk na yang amahai ka asuka ebong bora ko kubang kai muka piaba jokon BJP ni meeting misilingani jokon IPF ni meeting misilingani borang aras hawi payo asuk hangkai meeting ngai jat bisa hangkai meeting ngai jat mahanya jat amahai ka asuk di asuk hangkai yakung phalak asuk na jat amahai ka asuk di hini phurang tu bo adina yakung phalak na khai jat ka asuka adina yak suhari mahanya jat ka bisa ka amahai ka bora phunu ka adina ngai chini bora bisa dong ngai bisa grata tripalan chai dong ang chalani muchulo tasira ani purba bakta chini MLA ro kok sai thanga je 13 জন MLA 1300 ni samani nai ang sana kusungo